aprangsi media korte atoma phan ninga klong pen alang atoma phan ke klem medam ke chipi du thek posi nang atoma phan ke ru pilo la sipini apor ladak ke prekje ka dim mate inglong asai along ke wang pen non lam thei si hini karbiang long ra phan kepachini kang tung lam thei la ko hello non alom karbiang long le philang alam ki pen ki judun ke pleng un ahut nilitum katsa hamphang song aphan isi mithang sukarbi along le philang parokuna tum jakong horang pen kechirai pithipu adima klong an wang pen lang chari lo lapen labang so long nang chirap nang chitudun media korti tung tape lang le tum tanang dun lo la se adim aklong ani tum nang pali si ahok lo ladake ahem phu ke karbi tum lo setame bang akhe tum ke chirai pithip pupinang an ajir ki ding lo adim aklong an lang si alang le tum kachethan kaning ria ateng pen adim aklong anang pali lo ahok lo la sila bang so along abang ke nilitum tame ki pudunji la pen rada phan kepachini kang tung bang la hello no napor methang karbi anglong along le phelang karbi atum si ahem phulo karbi anglong punangji pusi pinangan council atumta pulo tribal anglong pukali tribal area pukali karbi punai pusi kecari bom council kecari bom atum sitame pinangan social media long opposition la pen ruling go atum ta lam chipangyar lo misen lo karbi anglong aposi karbi tum nangji pusi alang tumpulo lake tribal pukali pusi kipu tribal pucot takali karbi nai karbi anglong pusi tok tang delo ke pusi jitu ruling go atum bangke rat atum phan than pa chini lo pulo tangte ruling go atum ka chima than nangji bangke karbi tribal pucot takali karbi pusi amen do nai pu adima bangke along le bangke parokona phansi piet Bihari, Bengali, Marwari phansi Chuyoret, lepen pota setame council atum yong si pota pipi de kunara pota lo latu. Arju pemenangi, charju pemenai ruling of atum opposition tum ki puatenga bangke, jitu tribal areas pusikipu, ajoine pen alang letum pinangan lam kacipang yardolo. Tribal puta ladake irnang ne ladake karbi anglong pusi punai pu bangsi kecari BJP atum ba council atum la pusonsi pinang an alam thama pedo ilo pulutang te karbi nangi pulutang te along le ile tum karbi anglong along rike karbi tum si ahem phu nangi adim lo sitame nona bangke dak sojong ile tum dipu asohor pie long mata along le ahem phu ke karbi pengkacirai dada bangke bang parokuna so kece itu pulutang te ako iltum lang tunang po ako alang letum han pota ki pijir bang ta council pensi hala Bihari Bengali atum phan pota pota anta melang letum phan si renglo ra pota alang letum mari deng pijir et pulutang te alang letum hala bang so kaci lang nangji adim makinang so lasi la bang so lam kapaciton pena jok long le philang ahin Kachesong pinang an asong chilang pet penang chisong bom wang bom lo lasi nili pini ladak pen nili tum labang so karbiang long along ke do pen ke thek long non sitami tum along nang ke lang pen ahok lo nili tum adim mo paklang po lang dam lo ahok ta hok lo karbi along le parok tum si do pithib lo lasi labang so along abang si pini sitame labang so adim aklong pen nili tum rada phan kapachini nang ko ka bangke nili tum office along labang so ritar le pe mesi komat amen pen komasi ka chuyo ladak alam do pika po sinil tu men adima klong bang piklang kle delo sitame la bang so ni tum ta ninga yang ya sentiment do ko po si ni tum la dak pen karbiang long arada to phang kapachini kang tunga bangke pinapa por sitame dak council gate adung along la bang so long le phelang alam ki aphuthak la pen
ajir kiding klui ningkan isi lo keletang West Karbi Anglong along Phelang pi along PGR VGR alama puthak pinang ana Karbi atum areng sulo longle Phelang ajoy ni labang so ajoy ni council atum ta ahok lo mithanga Karbi Anglong along le Phelang lo pura halabang so ahot song chipupe dhorom chipupe pangrum petsi council atum kejalin bang atum alang letum rada phan chak lo jumisian alam si chak lo siama ke hai ma chelang chipulo je ne ke chak tang lo te claim vek chi la pen claim ta claim po pusalang letum lap che chak lo bon ta me ningkan si par i krak lo ningkan si banglit i plot lo bon ta labang so ke claim ji amoton non anta thang ta rada phan kepachini ang theka ve la pen ke claim ji ang theka ve ajok pinap ni phai ingkoi ra trok por phai kep pen haladak labang so PGR VGR chot kalilon non ke Karbi Anglong East West Karbi Anglong along le Phelang aphuthak haladak Kachesong peduji laposi solangdo Karbi arada tum sitame tong sekot pen methang khei kaching hon lapen methang along le Phelang kachirai komji lapen methang along ri kaching hon abang phu bang phido an ilitum apor chipi pen haladak adim aklong ke hot adim chitong dun si ilitum Karbi atum ta methang along le Phelang ke netum parok ahom aphan pi thek the lapen aron nang ke tok pidak je tribal areas along non tribal atuma pahan long le pek un e lapen alang le tum han pota hodai un e lapen haladak dis ta melang le tum han pi un e ake tok dak ateng pen ke tok dak ateng pen ke tok pe me ateng pen council atum labang so ateng aron chi ot thip nang ji pura labang so Kachesong pinap ni phaing kora trok dipu haladak dis ta melang tum han pi un e ake tok dak ateng pen ke tok dak ateng pen ke tok pe me ateng pen council atum labang so ateng aron chi ot thip nang ji pura labang so Kachesong pinap ni phaing kora trok dipu council get atheng no along council ke jake theke dingdom phan ka chuning ri so dak pen ka chuning ri ji aphan thiklo laposi pini nili hin pen setame solang do Karbi arada phan nilitum anut phan than pe chini un elo lapen nilitum song chi pupe lapen dhorom alam wanang ne pupen se Karbi Anglong Karbi akhei po akamat hapen le ilitum chit rap chitolo nang lapen labang so Kachesong pen je council atum sitame anu chiden nang po lapen council atum aron repen aki do atuma phan aron repen pota ki pi atuma phan sitame aron chi langsi lake alang tum phan cancellation nang po lapen non e prang atuma bangke elitung kachirok tok pen Karbi Anglong atok anu ke do lapen especially lake border ke do Karbi tum phan pota pi et nangji adom tin sitame non ke pota chilong nang po lapen mithang along le jitu parok ahom atum nang ke chirai pi et along le bang pothot Karbi atum ilitum chilong thu nang po pula bang so Kachesong along bangke penap abangke kachitong peji phansi nili hin benta chuning ri dulo lasi lada ka bangke council atum pulo aron konat lokedo konat si parok ahom aphan pilong le long le Phelang hodai long le po ke tok lo pusi pinang an ake theki ding atum ilitum aphan la puson si rada phan ke pachini sitame donatum ilitum avut ke pike ake thek ni tuma nok belo Karbi atuma nok belo ni tuma songja polo ni tum rada phanang rai po pusi ilitum avut ke pike ni tum adet long riperai komlo nang ilitum rada tum vut ke pipen ke pahai ke nili tum along le Phelang ta ni tum phan ni perai thiblo nang lapen ilitum rada tum vut ke pi ke pahai ke Karbi atum ta reng dok reng ni dolo nang pusi ilitum solang do Karbi aratum stame je party aphan pupe ke ilitum ahem pu ilitum Karbi lo po kachematha ninge che thepen salang tum han pe hai lo bon sitame pini arni bangke ilitum avut ki pike ilitum methanga Karbi long le Phelang si kachijor i
pini ni tom vote nang pike nang le tom phan long ri chuyor nun pule nang le pan vote nang pikali pini le tom vote nang pike karbi aphan paroka tom nipedong nipisinon nipitur nipisangon pule nang le tom han vote nang pikali pini ni le tom vote nang pike karbi anglong ki duk kelak hemi jangre apharman सरकार पे नंकेले आतंका नांगले तुम चोरा नांग हम चपांग तुई नहीं पले नांगले तुम फान नीले तुम वोट नांग के पीकली नीले तुम वोट नांग के पीके राजा तुम वोट नांग के पीके नांगले तुम फान नीले तुम राजा फान नांग चिन्नेक नॉन नांगले तुम आउट अदूर कावे कांगरी कांगख्रांग निंग हांग निंग चोकले मन पले नी तुम राजा तुम ना तुम हान वोट नांग के पीकली नीले तुम वोट नांग के पीके नीले तुम राजा तुम वोट नंगे पिपे नंगे पहाय के नीले तुम अडेट लोंगरी के नंगे पराय कमजे फांसी नंगे फान वोट नी पी नंगे हाय नंगे पापा हाय पी नीले तुम नंगे फान वोट नंगे पी नंगे पापा हाय अबांके नीले तुम अखे जोगवान नंगी पुसी नंगे तुम फान वोट नंगे पिपे नंगे तुम फान आलेंगे थे नंगे पमान बोंटा पीनी आर्नी काउंसिल तुम पुनंग कोकलो लापेन लडाक det cari aja bang atu pini sung det nangkok lo BJP pen ke hai arleng ke theke cho council ke cari pon MEC pendang lok EM pendang lok CAM MLA MP mina sokar biatum si ladak cari calon long lo ente labang so cari calon long lo ke karbia tum jogwan nang po pot lo bonta piniar ni ke mithang long le phelang ajoy ne non ke long le phelang bang e pedrop rop bang parokona tum si ani hang a link claim lo ani hang link chunam lo nona bang ke ele tuma bang ke council a tum han jo punang po la siladak long le arona ek sita mele tum phan The Assam Land and Revenue Regulation Act 1886 Tribal Belt and Blocks lake dake protected area pusi ha aprang pen setami ili to maphan ke ithik pilo la siladak aketok jirdo la sahalang tum bangke langnon la pen rada tum setami non pangke chini nang po ahok peda bangke ili tum chirok tok nang po awareness nang po la siladak aron ke tok do Karbi Anglong Land and Revenue Rules 1951 latame rada tum porhi non ladak kupisi ke tokma ake tok abangke pilong le pusi ke tok dake pilong pu ke tok te setame ithe alam non hejong nang le tum media pen ke thek long ba interaction program along thek ser abang pu Elvin Teron asang ho alang likaning jedo Karbi Anglong CAM advisor abang ladake parok aphan pilong le non tribal phan jor long le pu ketok ave pu la salang le thek sera bang le ketok abang do ketok do lora phile hala ketok ave pin alam si rat aphan ke paklem toy alang like komat lo karbia songjalo te alang like tok te sita me Karbi Anglong ke nang tunang klem long le pu sikaningi nang yabang phu matila la si Elvin tok anga phian ta je parok aphan to pilong le non tribal aphan dak long le hodai long le pukot dak lo ke tok puse alang likani ye tok te sita me alang likar bia songja kar bi hang ching hon le putang te alang le la pusona lamang ye dat nang ye chilang lo te theklong po la si Assam Land and Revenue Regulation Act 1886 long section 10 long ta la puson si tok lo je Land and Revenue Regulation Act gives authority to the government to cancel any land grants land pata that are issued in violation of the law or to authorized person mane ladaka bangke jong se aronri pen pinite ilitum 6 schedule arlo jitu 1886 Land and Revenue Regulation Act chapter 10 along labang soa ek ma iljom hai tok pitano prohibition mo khanda iljom han tok pilo pulutang te labang soa ke claim ke dam bangke Karbi Anglong atuma bangke non bangke longle phelang ka chuyora bangsi nongke council pen bangke chipatir pirong lo pulutang te ilitum kidu ga tum jak kong ka we tum ilitum ken hokta dam thai we alang tum bangke hadil hi mumbe aflet dokok
Guwahati long ta flat home ko ano ne lang atum ke dokok tame nang li pen nili ke Karbi Anglong pen abheri no hok teli tum ke income chi yodam thek the nili tum son ke ha phirui chochot pensinang ke theki ding atum pini Karbi Anglong nang dokok si ili tum elama kita ili tum ke ekachining ye long chot te konat lo ili tum ke rengpo labang so ka matha bang si je longle phelangke bang han pilongle lake ratun ta chini nangji la pen hala council tum ta ke theki ding da chini nangji de mangke la council against kali nangle tum phanang ke lang silet kali nangle tum phanang kang tom ji kali nangle tum phanang kang thiji kali Karbi akhei ta khei so posi reng nangji Karbi akhei ta me thang long le phelang do ko pot ha India long itum ki dodun asama government atum ta nang kang honpet nang ke plak chom a district Semson Engti alang lining ke me pen ke klem te kang ili tum phanang kang pai piti kang chen ar long dolo a koila dolo a theng pi dolo alang roi lang jeng dolo lang sun dolo lapu an ki thir tong lap an kang chu klong a Karbi Anglong chipawir nang ne pusi nili tum ke thanga bidia ve surya ve tum ta nili tum ke na chupu la ke na tum against kali council against kali nang le tum chima thari la ke MLA ke hai phan against kali MP phan ke against kali CM phan ke against kali do an EM tum phan against kali la pen political leaders atuma phan an against kali la ke Karbi pu chuma tha aposi wrong ar lo ke do ni tum si chini lo atheni le tum ke ning bi he ka tum ni le tum ke chunam churet nang ja kong ave nang le tum a hector apithe bagan ke claim pini ladak kidu karat lo ne ke plangarat lo ne sita nang le tum news along pen ke thek long bang ke lum tek lum sti asai de lo krol poti atum lak poti atum pulo tangte ani sison ji lang so along la bang so forest ahok lo ke do abang ke litum langdam lote angkang pi langdam lote je forest aron government aron ta kroi nangji hala dake pi wildlife arlo pulo sita hala dake do kiduk kila katu kiane kachunam we munit nang ki chan apor kachunam ka churet movie pena jok ahem tun nang ki ong pena jok si alang tum sayok ji nang klem nang dukok ta hailo sita me ladak isi bangga bangke alang le tumta insai nang lang mati athe Karbi atum ana bangke je bangakhe aron repe nang do thip halata wildlife ba forest atum si ki ot nang kodim lo people of forest of halata ki ot hai hedet people of hala je rat Karbi atum an ke hangjo ke hang prang bang klem ple detle parlin tu phak titi Karbi Anglong atun mas council ke kaning je son nang ke claim je son ke chak ki pi je son hala kipi boxes kipi son titi la se hada ke hang jo ka do wiki ku ke sarlang ke hang ke sarlang je non tribal ato phan ke longle pek longle pen eviction nang ji pu si ke hang si ta ha phi ke chirup thuklok akisung itu malong na le thorok ke mi thang Karbi hiya la si la bang so kar longle phelang alam ki ke ilitum la horian na hinata le son da thak lo mi thang long le la ke Karbi Anglong along le po joini hadak ta reng sudam lo PGR VGR long tame ing tangkring organization tum ke dam jok pinang ana reng nang solo avi nang li thor lo lapen la an chot ta kalilang ajo la hala mi thang poisa tangka ke do tum la ki du ke la ka tuma phan ke ber pen ki thi ke klang klesi nang ke onglang la si nili tumbu bangke Karbi Anglong along le phelang non ke rada tum thurpak si chirai kom nang po la pen la bang so along le arona bangke chini nang po la se nili tuma hin pen ta ka chuning ri bangke Karbi Anglong along le non ke Karbi atum thurpak si ning isi dosi methang long ri long pat bang chirai kom nang po pura pinap sita me la bang so long le phelang aphan ka chirai kom je aphat kang ton kang thi je phan kali je nitum Karbi Anglong long Karbi atum ta nitum ki duke laga posi nang tumar lenge theson ge nitum nang chinam dun e posi je banga khe phan ke aron si do ko pot Karbi Anglong along leke banga khe phan pilong le aron ge do ko posi aron bang ke
nang le tum ke the ka tum je council ka chari atum a secretary atum MLA MP CM EM atum nang le tum chini pe me po aron ke nang le tum arkan jet lo chitame non pe ke labang so aron ke arkan wara renon bin wara renon rad phan tho non rad phan pa chini non po banglo las ili tum de le chini na hi kali hala aparok tum hadalang tum thanang po ladake nang tum nam long le yo po bangke alang le ke pudun ak jai dun dak nang po nong ke council pe po bangsi labang so alam ke chuning riji po joini si pina bangke dharna son si pido po je Karbi Anglong Autonomous Council get atheng no along lasi solangdo Karbi arat tum sitame pinap labang so apor do anpen nang le tum ta ninga klong me thang long le phelang la pe me thang long ri aphan khe aphan ka chema tha ka ching hon do pusini tum ning thelo la pen pinap chitong et pu pu bangsi nili tum hin pen sitame ning thelo la pen chuning ripon lo la hala